Bismillah. Tamat, Bang, dah. Ya. Jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آله وأصحابه أجمعين، ثم إلى أرواح كافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين، ثم إلى أرواح مشايخنا، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا، ثم إلى جميع أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، ثم خصوصا إلى روح مصنف هذا الكتاب. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، وفهمنا ما لم نفهم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. Uraikan bersama Teungku Syekh di tempat yang ulôn tuan dan geutanyoe muliakan. Gurée-gurée ulôn tuan telah berhadir dalam majelis yang mulia nyoe. Ureuëng syik, ureuëng syik ulôn tuan, adoe, aduen dan rakan ulôn tuan banmandum, umi, umi ulôn tuan sekalian, para jamaah pengajian malam Jumat yang neupeumulia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan tidak disangka dan tidak diduga, tapi peunoh keuteuntuan Allah, hana lam agenda, hana sapeue, Allah malam nyoe neupeumeurumpok geutanyoe lam majelis yang mulia nyoe, dengan saboh tujuan nyang mulia, yaitu geutanyoe menghidupkan halaqah atau majelis ilmu. Maka di ateueh keterbatasan, kekurangan nyang na bak ulôn tuan, lagée lôn sampaikan bak Abu Imum Syik watée telepon lôn tuan bunoe, nyoe kupeugah ilée keuuzuran lôn tuan dengan serba kekurangan, ya, tidak semantap, tidak semendalam ileumé Abu Imum Syik dan Syekh di sinoe. Nyoe leubeh dilée ulôn tuan lakée beurayeuk meuáh. Ya, alhamdulillah, Umi dan gurée-gurée ulôn tuan mandum, bak malam nyang mulia nyoe, geutanyoe sudah berada di malam yang ketiga, kalau tidak salah, dalam saboh buleuen mulia, yaitu buleuen yang punya sejarah, buleuen yang sakral, yang penting bagi geutanyoe umat Islam untuk takeunang buleuen mulia nyoe. Allah Subhanahu wa Ta'ala lam putaran sithon neupeugét 12 buleuen. Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara. 12 buleuen lam sithon. Kemudian nilai ibadah geutanyoe yang geutanyoe kerjakan sesuai dengan yang dijanjikan oleh Allah dalam Al-Quran, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Soe nyang peubuet saboh keubajikan, nyoe Allah Subhanahu wa Ta'ala neubalah paleng minim 10. Ya, umpama ié nyoe, nyoe seudeukah dari sidroe hamba Allah. Nyoe meunan that? Ka ngon péng umum? Ngon péng umum ka kucok-kucok sapo, saboh trok sapo. Nyoe umpama seudeukah sidroe hamba Allah. Meunyoe tameuseudeukah lam sikureueng buleuen, mulai daripada Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Syawal, Dzulqa'dah dan Dzulhijjah, saboh tabi, lam buku catatan blah rot uneuen geutanyoe malaikat neutuléh 10 boh, 10 boh botol air mineral. Nyan 1 kali 10, mungkin ka sering tadeungoe neusampaikan lé gurée-gurée teuh, ibadah nyang takeurjakan secara biasa. Tapi begitu 1 Rajab datang, dua malam, lhée malam nyang ka u likot ngon malam nyoe, nyoe nilai ibadah nyang tapeubuet kon lé 1 kali 10. Lam buleuen Rajab 1 kali 70, lam buleuen Syakban nyang akan geutanyoe troh 27 uroe teuk 1 kali 700, lam buleuen Ramadhan saboh kali 1000. Maka beurangkasoe nyang meuseudeukah nyang po ié nyoe malam nyoe, nyan lhée boh kaca, lhée boh plôk nyang ka na nyan pat, saboh-saboh neubalah 70 kali lipat ganda. Jadi, apapun nilai ibadah mulai tamong 1 Rajab, nyoe kon lé asyru amsaliha, kon saboh kali 10, padum saboh kali 70. Ya, seudeukah nyang tatiek mulai lam buleuen Rajab, 1000 dikali 70.000, 5000 kali meunan cit. Jadi, apapun jeunèh ibadah nyang geutanyoe peubuet, nyoe saatnya kita memetik panen besar. Maka sungguh akan rugoe dan akan menyesal yang paling dalam singoh bila siapa saja yang deungon keudatangan buleuen Rajab nyoe, buleuen Syakban, leubeh-leubeh buleuen Ramadhan nyang akan troh ukeue, tapi naudzubillah bèk roh geutanyoe hana mubacut pih persentase peuningkatan ibadah geutanyoe keupada Allah. Nyoe rugoe. Pakon keu jeuet meunan? Meunyoe jeuet tagambarkan walaupun kureueng-kureueng timang, hai mana jih nyoe bèk dawa bak contoh tu. Ya, contoh huköm hana putôh, habéh watée, habéh minyeuk, moto bak idong, na moto ni jak. Minyeuk habéh cit. Ya, contoh meunyoe beurokon na sidroe ureuëng umpama geumeukat es campur. Cindoi. Ya, nyoe meunyoe kana lam kawan kon sindiran, contoh biasa bèk beungéh. Ya, beuna. Beurokon untuk habéh 2 kilo saka umpama, ataupun 3 kilo. Ya, nyang jeuet keu raseuki kadang tateumé péng inan meuseutôh ribée gleh ataupun 200 ribée keu beulanja teuh, payah geumeukat lé ureuëng nyan mulai poh 9 beungoh geupeuteubiet barang cindoi nyan es campur, sampai poh 5.30 geukeumiet. Barô habéh dua boh balang, barô meuteumé raseuki nyang gleh seukian. Tapi Allah Taala meunurot ukuran ngon uroe donya, lam sithon na neukirém uroe-uroe leubeh. Meunyoe cuntoh beurokon yoh mantong nanggroe hana meudaleh ngon suasana lawét nyoe, ngon covid, ngon pandemi. Keunan rata-rata keucamatan geutanyoe lheueh 17 Agustus, tatkala siuroe 17 peugöt acara karnaval. Adak inoe na cit beurokon. Teubiet aneuk sikula, bajée awak Irian, bajée nyoe, bajée jih. Ya, ka meunan. Teubiet u keucamatan. Maka lé ureuëng-ureuëng lam gampông, teumasok geutanyoe, takalon peukateuen lam sithon sigoe. Maka peunoh ureuëng di pusat keucamatan. Peunoh, ramé that-that ureuëng. Nyan meunyoe bak ureuëng meukat es campur. Meunyoe beurokon abéh dua boh balang payah geukeumiet mulai poh 9 sampai poh 5.30 seupôt, nyan meunyoe uroe karnaval nyan, padub jeuem payah geumeukat. Sang geupeuteubiet mantong 1.30, 2.30 balang-balang ilakée bloe. Ka abéh barang. Ngon uroe tarek, hana lé teungku, hana lé, dit that neubeugöt keu uroe nyoe. Jadi sama dengan karena nyan uroe göt meunurot ukuran donya, meukat hana payah treb that. 2 jeuem tameukat lagée 8 jeuem tameukat beurokon meuteumé raseuki, bahkan cit leubeh. Maka meunyoe ngon bahasa donya, meunyoe beurokon tatem meukat, nyang takeumiet lapak cindoi mulai poh 9 sampai poh 6 seupôt, meunyoe bak uroe karnaval nyan han tatem meukat, takeuwien keudroe di rumoh. Nyan meunyoe jeuet tapeugah kiban ureuëng nyan carông peue bangai? Bangai. Takheun han neutem meukat. Meudeh nyan 2 jeuem abéh lagot. Uroe kon 8 jeuem neukeubiet inan. Jadi, uroe karnaval nyan, uroe 17 ataupun uroe 18 Agustus, nyan uroe bacut sagai tapeubuet, bacut tameukat, raseuki meulimpah ruah. Meunan cit meunyoe taboh cuntoh deungon keudatangan buleuen Rajab nyoe, buleuen Syakban dan buleuen Ramadhan, hanya sedikit kita mengeluarkan modal, tapi balasan nyang neujok lé Allah Subhanahu wa Taala luar biasa. Cuntoh mantong lagée bunoe tapeugah, barokon saboh 10 neubalah, malam nyoe saboh 70. Itamong sa Syakban saboh 700. Itamong sa Ramadhan saboh 1000. Teuma meunyoe na ureuëng teumike teumeunoe, meunyoe meunan teungku tacok can bak Ramadhan aju keudeh. Ya, bék tameuseudeukah inoe, takubah aju, tatiek lam celeng, singoh tameuseudeukah. Jeuet. Meunyoe ka lheueh geujok teken kontrak lé Israel, jeuet. Na geupeuleumah sabab geutanyoe, gata nyoe nyang di sampoe niet, gata nyang Lhok Nibong, treb that lumboi antri mantong. Tateumé meuuroe raya keudeh, nyan hom nyang taneuk cok can. Tapi kadang teuk malam tawoe, pajan taneuk cok can lam Ramadhan, maka meunyoe lam urusan ibadat, pajan nyang meuteumé peubuet, inanlah geutanyoe keureujakan. Dan mudah-mudahan, ulôn tuan nilai yang menyampaikan, hendaknya kita semua diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kelebihan yang neukeubah lé Allah lam buleuen Rajab nyoe, walaupun kita tidak bisa menjemput secara full dan secara penuh, tapi bék sampai hana mubacut. Kiban hana tateumé jemput secara full dan secara penuh? Syariat lam buleuen Rajab mandum geutanyoe muphom, geuyue puasa ban sibuleuen peunoh. Cuman beda sagai syariat lam buleuen Rajab, lam buleuen Syakban sibuleuen peunoh nyoe sunat. Adapun lam Ramadhan 2 buleuen ukeue sibuleuen peunoh nyan wajéb. Ban sibuleuen peunoh. Han ék sibuleuen peunoh. Allah neupeutreun bacut. Jeuet, silahkan kamu berpuasa 3 hari di permulaan, 3 hari di pertengahan, dan 3 hari di penghujung. Lhèe uroe sapat. Nyan pih gohlom ék. Leubeh-leubeh geutanyoe agam, tak keureuja lhèe uroe kadang. Puasa siuroe sapat mantong. Siuroe bak awai, siuroe bak teungoh, siuroe bak akhé. Nyan pih gohlom ék. Beuna meusiuroe mantong. Ya, meusiuroe mantong beurangkapat jeuet peubuet laju. Makna jih meunoe. Makna jih jamé ka troh geujak u rumoh geutanyoe hana tateumé peumulia, nyan teulah teuh singoh. Teulah teuh. Bèk sampai lagèe bunoe tapeugah, singoh begitu itamong buleuen Syakban, kadang na seubahagian syedara-syedara geutanyoe meusiuroe hana geupuasa, nyan beurati hana tatakzim, hana tapeurayeuk buleuen Rajab nyoe. Rasul neupeugah lam saboh hadis, "Kullun nasi juyya'un yaumal qiyamah." Ubena manusia seucara umum deuk ngon grah teungoh uroe akhirat. Lheueh geupeuteungoh tanyoe lam kubu, neupeudong bak saboh teumpat di alam mahsyar, lheueh tadeungoe neupeugah lé gurèe-gurèe mata uroe hanya seujeungkal, bumoe nyang geutanyoe bloh kon tanoh biasa, tapi neupeugöt dari teumbaga, lam arti kata bumoe nyan tidak akan menyerap setetes keringat pun. Reuôh nyang teubiet bak ureueng lam padang mahsyar nyan, han iseurap lé bumoe, karena teumbaga neupeugöt. Nyan neupeugah di saát nyan keuh, "Kullun nasi juyya'un yaumal qiyamah." Deuk grah uroe akhirat. Dumna treb tadong inan, wallahu a'lam. Keucuali neupeugah lé Rasulullah lhèe boh golongan manusia nyang akan neubi seuntausa daripada deuk ngon grah. Nyang peurtama, illal anbiya, keucuali para nabi, ureueng istimewa neujok lé Allah, hana deuk, hana grah lam padang mahsyar. Wa ahlahum, dan keuluwarga nabi. Ya, geutanyoe gohlom troh keunan. Hana troh, kon nabi, kon keuluwarga, tapi ada golongan manusia keutiga Allah neuneuk bi keistimewaan singoh di alam mahsyar, yaitu wasaima Rajaba wa Sya'bana wa Ramadan. Ureueng tem puasa di buleuen Rajab, tem puasa di buleuen Sya'ban, dan tem puasa wajéb di buleuen Ramadan. Nyoe golongan nyang keulhèe nyoe teutab neujamin lé Rasulullah akan neubi seuntausa dan aman daripada deuk ngon grah singoh. Maka oleh karena demikian, sigoe teuk sambil ulôn mentazkirah, mengingatkan ulôn tuan sendiri, marilah kita menjemput kemuliaan dan kelebihan nyang Allah keubah lam buleuen Rajab nyoe, ka biet-biet han ék lagèe bunoe tapeugah meusiuroe beuna. Ya, nyoe meunan Umi? Nyoe bak ulôn eu sang cit ureueng puasa ka uroe keudua di uroe nyoe. Meuri jih ruméh-ruméh ureueng puasa. Abak ka lheueh tamuka. Ya, ka lheueh, huh? Ka lheueh tamuka ka dua seupôt ari. Ya, tameudoa singoh siuroe teuk beu ék. Ya, hai lusa beu ék cit, meunyoe ka han ék, ka jeuet lé kana lhèe uroe bak awai. Tapi andai kata masyarakat tapeugah bila na nyang gohlom tacok meusiuroe, jangan kita membuang kesempatan emas. Kesempatan itu tidak akan pernah datang kedua kalinya. Oh, meuteumé udeb sampai Rajab ukeue, kon Rajab kali nyoe lé. Nyoe lah Rajab nyoe. Mari geutanyoe jemput bacut-bacut teusapoe. Nyan, ban. Kaum mak dan kaum ayah nyang ulôn tuan muliakan, itulah sekilas pandang kon tabeuet, bu, taseubarô kadang ka tuwoe teuh. Lé pih mandum kadang ka lheueh neupeugah yoh Jumat nyang ka lheueh, nyoe keu seubarô sagai. Kemudian tabaca matan kitab Meubiôk sekitar meu-30 minit ke depan. Mudah-mudahan Allah memberikan manfaat kepada kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Yastaqbilu ibnu Adama arba'a nubatin. Akan menghadapi oleh ibnu Adam, oleh geutanyoe-geutanyoe manusia nyoe, dengan empat macam nuhbah. Apa itu nuhbah? Peuet macam keterpaksaan. Makna jih peuet macam nyang akan geutanyoe baca nyoe, meunyoe neuidin lé Allah deungon sét teuk, teutimpa ateueh tuboh geutanyoe, Nyoe seucara teupaksa, makna jih peue? Hana neulakée keusiapan geutanyoe. Hana neutanyong peusetujuan geutanyoe. Siap atau tidak, setuju atau tidak, peuet macam nyoe teutab akan wajéb tarasakan. Nyan. Nyang peurtama neupeugah, "Yantahibu malakul mauti ruhah," akan mengambil secara paksa oleh Malik Maut akan ruh atau akan nyawa kita semua. Nyan tarasakan bak akhé udeb teusingoh, watée ka troh janji nyang tameujanji ngon Allah uroe jéh, nyoe bil qahri, neuk cok deungon seubeulah pihak. Malik Maut hantom peureunah neutanyong bak geutanyoe nyang keuneuk meuninggai, "Taidhin gata lôn neutarek nyawöng?" Hana peureunah geulakée peusetujuan sidroe aneuëk bila geuneuk peupisah nyawöng ngon badan ureuëng syik. Meunyoe na tapeugah, sang-sang bahasa geutanyoe bék ilée meuninggai geuh, lôn neuk khadam meudua lhée uroe teuk, tapi meunyoe ka troh janji, nyoe hana pat geusé. Dan Malik Maut tidak kompromi, neupeuteubiet nyawöng dari badan geutanyoe, sehingga meuubah nan, meuubah status geutanyoe daripada panggilan keumuliaan, hana leubeh dari kheun janazah teuk, nyoe neupeuteubiet nyawöng nyan deungon paksa. Peue makna? Meunyoe meunan, meunyoe tameucukot masalah maté, masalah meuninggal, kon keu diri meuninggal nyang peureulée tapike. Pakon geujeuet meunan? Kareuna meuninggal nyoe, lagée bunoe tapeugah, "Oi, lôn beuhe that-that, hana yo lôn." Adak hana yo, meunyoe gohlom troh janji, teutab han keujadi, han keujadian. "Oi, lôn yo that-that." Meunyoe ka troh janji, teutab tamaté cit. Maka kiban neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum walau kuntum fi burujim musyayyadah." Peugah Muhammad bak umat gata, sesungguhnya keumatian, alladzi tafirruna minhu, nyang geutanyoe sabe taplueng bak maté. Nyoe mi taplueng bak maté? Nyoe bu? Nyoe neu watée bahasa geutanyoe musibah ureuëng di jalan raya, ikeue rumoh geutanyoe umpama. Keunong mupok ataupun ngon binéh aspal teuntang nyoe. Nyan peue bahasa peurtama tapeugah, ka mita ambulan laju ka peuék lam micak. Nyan meunyoe meunan dumnan jiteubiet darah di teungoh jeuem teuk hana lé umu peugah. Peue peugah mé rumoh sakét ngon ido nyoe. Keupeue taumé rumoh sakét, bék meuninggai. Nyoe bahasa meunan, nyoe. Ureuëng inong teungoh meukarat meulahé. Peue tapeugah? Beutajam lôn peuplueng moto ambulan bacut. Nyoe droe hana daya lé. Nyoe meunyoe teulat iplah siat teuk ka abéh raseuki. Sabe tapeusiblah bak maté geutanyoe. Nyan, kan? Sabe tapeusiblah. Neupeugah lé Allah. Nyan, "Innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Maté nyan pasti akan meurumpok ngon tanyoe. Sama dengan meunyoe jeuet tapeugah, dumna ék taplueng geutanyoe bak maté, taplueng umpama 100. Maté nyang teungoh itiep geutanyoe jih 120 iplueng. Toh tajam, tajam jih. Beurangkaho jeuet tamé, meunyoe ka troh janji, teutab maté. "Walau kuntum fi burujim musyayyadah." Walaupun geutanyoe talôb tameusom lam peutoe beusoe nyang meugunci. Ureuëng nyang teungoh taeu nafah ka peue? Ka u dada aju-aju biasa, kon keuneuk abéh. Ka meunan keu ureuëng ka tajam laju pruet hana meugok-gok lé, geupeugah lé ureuëng tuha bak aneuëk nyoe, aneuëk bék ka keubah-keubah lé ureuëng chik. Nyan beumuphom tanyoe. Secara adat, beliau akan berangkat. Nyan teungoh lagée nyan, teungoh nada geuh, teungoh naz'a lam bahasa Arab. Tajak bak awak bank Aceh, talakée yue peusoh péng jih siat. Neubi lôn puwoe u rumoh ata droe siat. Beurangkat. Lôn nak puasoe mak u dalam. That tajam ka nafah geuh. Nyan adak lam peutoe beusoe tapasoe, meunyoe ka troh janji bak poh 8 meuninggai, meusiminét han meuiseuk. Adak u dalam tapasoe, tagunci, tajok nan gunci bak droe geuh u dalam. Meunyoe jeuet tajok, kan? Meunyoe jeuet tasurong, jadeh meuninggai, jadeh. Nyoe keuneuk peugah, walaupun dum ék taplueng, meuninggai pasti troh ngon geutanyoe. Maka meunyoe taneuk pike, kiban taneuk plueng bak meuninggai nyan? Hana jeuet tapeuluwang. Huköm meuninggai wajéb. Wajéb geutanyoe maté. Kareuna ngon maté nyan tamong lam kubu, teuma akan tabeudôh lom di uroe kiamat. Teuma peue cit nyang tapike? Kon keu diri maté. Peue nyang tapike? Kiban geutanyoe watée tamaté. Nyan nyang peureulée geutanyoe pike. Nyang jeuet tameudoá bak Allah uroe nyoe dan bisa kita beurusaha, mudah-mudahan kita akan dijemput oleh Malik Maut dalam keuadaan husnul khatimah. Dua macam ureuëng meuninggai hana leubeh. Na nyang meuninggai dalam keuadaan husnul khatimah, na nyang meuninggai lam keuadaan su'ul khatimah. Kiban meuninggai husnul khatimah? Meuninggai lam iman. Meuninggai malam Jumat, meuninggai uroe Jumat, meuninggai teungoh taibadat. Nyoe meuseu meuninggai di malam nyoe, malam Jumat. Teungoh tabeuet lom. Adak ipeuék bak media sosial, meunyoe ipeugah sang hana ureuëng nyang peugah hana göt geutanyoe. Meunan? Meuseu teungoh taduek nyoe meuninggai, boh lôn, boh teungku. Itanyong pat meuninggai? Ideh bak balée syeh. Peubuet teungoh geubeuet malam Jumat. Na ureuëng peugah brok? Nyoe ka ureuëng Jawa. Nyoe ka ureuëng Jawa, kita ureuëng sentimen pribadi ko. Ngon teungku umpama nyan peue meuninggai bak geujak-jak han. Teutap ipeugah gob meunyoe meuninggai di malam Jumat, meuninggai lam dayah dalam. Na hawa teuh mi? Man jeuet meunyoe jinoe ju geudong Malik Maut. Kiban mi? Ka jin tunyok jaroe nyang ka keudeuh u Malik Maut. Jeuet. Bèk bak geudong geupeuleumah rot, oh ya lôn bèk ilée. Intat linto lusa. Bunoe laôt darat geumeujanji watée ka troh ka han geutem teuk. Ha, meunan, meuninggai malam Jumat, meuninggai uroe Jumat. Mungkin sebahagian besar geutanyoe taturi Abon di Putôh, bak gampông Abu Imum Syik nyang gurée geutanyoe inoe, Abu Muhammad Dahlan. Abon di Putôh meulintée almarhum Abu di Matang Peureulak. Mandua kanu bak Allah. Meuninggai Abon di Putôh hana ureuëng nyang peugah hana göt. Pajan meuninggai? Uroe Jumat. Pat meuninggai? Dalam masjid. Peubuet Abon meuninggai? Teungoh dibaca khutbah di ateueh mimbar Masjid Matang Pudeng, siceueng ngon gampông Putôh. Meuninggai uroe Jumat, meuninggai lam masjid, meuninggai teungoh geubaca khutbah. Na ureuëng peugah hana göt? Hana peugah. Na hawa neumi meuninggai lagée nyan? Hawa. Nyan hawa lakée baca khutbah. Meuhan kiban meuninggai lam masjid. Nyan hana peue na hawa, hai bi keudroe. Adak neujak keunoe masjid, han geubi, keucuali lôn teubiet kamoe, poh teungoh lhée neujak, nyan ék nan sidroe. Kamoe hom. Kamoe agam nyoe meupeungeut Abu Imum Syik inan teuk, nyoe ilôn ka oi sigoe. Nyoe ka tapeugah ka oi, kan ka payah geubi peuleueh. Ya, tu keudeh ka beuleueh ka tengok. Tek mantong tabaca, lagée ureuëng baca proklamasi. Tabaca rukon-rukon mantong na. Nyan jadi nyan hot geutanyoe meuninggai lam keuadaan husnul khatimah. Meunyoe takalon lam uraian kitab peue mi nyang sering tabeuet-beuet nyan, Siyarus Salikin. Nyan mi kitab Siyarus Salikin. Kon Sirus. Ah, Siyarus. Ladôm ka lhée goe tamat, ka brok lapék-lapék, dan peue kitab neubeuet Sirus Salikin. Rap payah tapoh ngon kitab. Siyarus Salikin. Ya, Siyarus Salikin. Hana göt ingat lôn halaman, mungkin kami ka jeuet na hafai di surah nyan kadang. Neupeugah lam kitab Siyarus Salikin, bak ureuëng nyang teungoh nadak. Ya, teungoh naz'a. Ha? Nyan bahasa Arab naz'a itu nadak geupeue Aceh. Nyan neupeugah di kanan dan di kiri ureuëng keuneuk meuninggal dunia nyan troh dua droe Iblih. Nyan, soe Iblih nyan? Iblih nyan kon aneuk manyak ciret. Kon aneuk manyak meurôh-rôh ék jih. Iblih nyan yoh gohlom geukutok lé Allah uroe jih kareuna han item sujud keu Nabi Adam, gurée daripada malaikat. Gurée malaikat ni. Teuma meunyoe gurée, meunyoe malaikat geumeugurée bak Iblih, ék na teujalok teuh aneuk manyak bangai. Pane ka meugurée malaikat bak aneuk manyak bangai? Meunyoe iéleumé leubeh, teuma pakon Iblih geukutok? Kareuna na sifeuet lam dada Iblih, "Ana khairun min Adam." Lôn leubeh mulia daripada Adam. Maka watée geuyue sujud, han item. Taanggab leubeh mulia droe teuh. Nah, kareuna tanyoe lam gampông jan-jan nyoe ka inoe keujadian ideh, bah na tatupat tanyoe. Ya, nah. Beuet geujak jok aneuk keunan. Ya, geujak jok beuet bak balée nyan. Tapi karena di teungku nyan, ban geuwoe dayah umu barô 25 thon. Di gobnyan ka lapan boh bendera ka udeb geuh. Ha, meunan? That jih bendera ka geuudeb, mulai bendera TI, hana teupeue bendera piléh. Ya? Jadi, óh geuneuk jak uroe raya, ikheun di até, peue tajak bak aneuk miet ilée. Padahai aneuk geuinan jeuet ibeuet Quran. Meunan? Aneuk geuinan jeuet iseumayang. Aneuk inan jeuet iseumayang manyét. Watée meuninggai gobnyan ngon Fatihah geupeurunoe lé gurée muda nyan iseumayang manyét gobnyan. Watée meuninggai gobnyan ngon Qul huwallahu ahad iduek bak binéh kubu italkin gobnyan. Tapi ide han geujak uroe raya. Nyoe kheueh ata ipumpa lé Iblih bunoe, "Ana khairun minhu." Lôn leubeh mulia daripada gobnyan. Lôn ka tuha that, peue kujak bak aneuk manyak. Nyan nyang bék teuh. Payah taakui bahwa ho nyang geujok keuleubehan lé Allah Taala inan hak neupeuduek. Adak keuleubehan donya, ka meunan cit neueu. Meunjan-jan di tanyoe keunan, cukôp hék ka taminta péng ka. Eh? Jaroe tanyoe ngon tapak hana meuri beda lé. Hana kaya-kaya teuh. Na aneuk miet barosa lé teubiet sikula lulôh kuliah prak pruk, prak pruk, ka kaya. Nyoe kon kaya ngon péng, péng lagak beuh, kon kaya ngon péng éh. Ya. Taeu teuk. Oh, mai roh 80 thon ka kumita péng. Hai tem kaya-kaya ku. Ih, jih 2 thon imeukat. Neuheun ka ibloe, keudè ka ibloe. Nyan jeuet talawan nyan. Meunyoe talawan sama dengan lawan Allah nyan. Allah neuneuk peuduek pat nyang heundak. Meunan cit ngon keuleubehan bunoe. Jadi tariwang bak sot, ceulaka ataupun musibah Iblih, yaitu bak ipeugah droe leubeh gét daripada Adam, sehingga han item sujud. Nyan keu Iblih nyan. Nyang blah rot uneuen ureuëng keuneuk meuninggai, neupeugah lam kitab Siyarus Salikin, menjelma persis lagée wajah ayah deuh bak ureuëng keuneuk meuninggai. Tanyoe teungoh blek-blek mata. Deuh bak mata ureuëng keuneuk meuninggai, sang-sang ayah geuduek bak binéh. Rot wie sidroe Iblih nyang menjelma persis lagée wajah ibunda tercinta. Meunyoe ayah barokon geusugot ôk, geusebeng uneuen, nyang keumeunan hi Iblih nyan. Meunyoe mak teubarokon seuring geupakée jilbab kuneng, meunan, jilbab ijo, nyan keumeunan deuh bak mata ureuëng meuninggai. Mandua Iblih nyan, baik nyang hi ayah maupun nyang hi mak, saboh tujuan. Peue ureuëng meuninggai nyan bék geuteumé puwoe iman u akhirat. Nyan sagai tujuan, hana tujuan laén jih. Maka peue jak sah bak punyueng, aneuk bak meutuwah. Siat teuk gata akan beurangkat, lôn ayah, dan nyoe pat mak keuh, lôn keubah saboh peutuwah keu kah nyang teurakhir. Ka peugah hai aneuk, rupa jih nyang ka kheun-kheun lam seumayang barokon, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyang ka peugah barokon Tuhan sidroe, kon sidroe hai aneuk. Na Tuhan ayah, na Tuhan ibu, na Tuhan anak. Nyang tapeugah barokon, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tapeugah Muhammad nyan utusan Allah, rupa jih hana leubeh Muhammad daripada seorang pendusta. Peugah hai nyak Muhammad nyan sulet. Peugah hai nyak Tuhan nyan kon sidroe. Ngak seulamat watée meuninggai keu siat teuk. Nyoe bahaya nyang cukôp rayeuk mi nan abu. Na bahaya leubeh bak nyan? Hana, hana mi. Bahaya uroe nyoe hana breueh, hana nyoe, hana jih, keunong gula, diamputasi, stroke dan sebagainya. Meunyoe takira ngon bahaya keuseulamatan iman, ubit that persen mi. Pakon stroke tu, peunan? Peureunong nyoe keunong jih, ikoh aki karena diabetes dan sebagainya. Tapi meunyoe tawoe bak Allah Taala seulamat iman, selesai masalah nyoe. Uroe akhirat singoh, bak akhé teutap jeuet keu penghuni syeuruga. Ngon pangkai iman tatamong syeuruga singoh. Pangkai iman. Maka iman nyan bék tajak boh ngon saboh uni breueh. Neu tadeungoe cerita-cerita syedara teuh. Troh Medan, jak baptis, tu pinah agama deungon alasan tawawancara pakon, keunan tinggai keu gampông i Aceh, hana meusoe peureumeun, pih inoe, ijok buet, ijok peupeurumoh meunyoe kamoe gohlom meukawen. Ka jak peubloe iman. Geupike lé seb ngon udeb ngon breueh nyan. Uroe akhirat abadan abadi teungoh bék peubloe-peubloe iman nyan. Itanyoe pakon? Pakon sang-sang kon bék tapeugah pisang murah, kon murah. Pakon hana that meunyum bak ureuëng geutanyoe tanyan, sehingga hana meupupu ka lé pinah agama. Ta-eu bak TV nyoe. Meuagenda keudeh pindah agama. Cupo jih soe nyan, nyang peugah konde-konde jih. Ha? Nyan kan? Padit uroe yoh gohlom pinah agama kan ka viral bak media. Ka lagée ureuëng tak linto meujan tanggai-tanggai keudeh. Nampak kan ngon, hana teupeu peugah basa, ngon leumbeng mantong hui sang. Kan nyoe pinah agama ipike lé puta jih. Ka meujan re pinah agama mengikuti agama leluhur. Meunan? Jadi, ka hana muphom lé sang-sang, padahai meunyoe taneu-eu, ya. Itanyoe pakon lagée nyoe teuh? Karena tinggai tanyoe empat sampoe niet. Rot uneuen, ureuëng meuagama Islam. Rot wie rumoh, ureuëng Islam. Tateubiet rot keue, ureuëng Islam, ureuëng meuiman. Tajak u likot, ureuëng Islam. Sang-sang seolah biasa-biasa teuk. Mi neucingat. Mata pek bet, ta-eu, meunan ureuëng Muslim nyang tinggai di Cina nyan uroe nyan, nyang sempat viral disiksa lam penjara. Dan ureuëng-ureuëng nyang tinggai di nanggroe nyang mayoritas kon Muslim, peue komunis, peue Kristen, Hindu dan sebagainya, nyan meunyoe gobnyan inan tinggai geuh, nyoe cukup terasa gobnyan ureuëng piléh lé Allah. Terasa that ureuëng piléh lé Allah. Pakon? Tinggai bak teungoh-teungoh ureuëng komunis, neukeubah iman lam dada lé Allah Taala. Ilôn nyoe mi, lôn cerita, kon tapeugah itu na tajak umrah igob hana, kon nyan lôn peugah. Mandum ka lheueh tajak umrah kadang, ha, ka meuriwang-riwang woe, ka lheueh tajak haji. Bak saboh thon lôn jak, aléh thon 2018 ka kureueng teuingat lôn, nah. Di Masjid Madinah. Nyoe mudah-mudahan lôn peugah nyoe bék ria, bék gadôh pahala-pahala umrah lôn teuk. Lôn nak peugah iman ni. Óh neugeuboh lé Allah Taala barangkapat jeuet neupeuduek. Nyan ureuëng piléhan Allah. Di Masjid Nabawi, teungoh-teungoh preh salat asar. Ya, teungoh preh salat maghrib lheueh salat asar. Toe ngon Raudhah, lôn duek bak binéh aneuëk muda sidroe. Mantong lôn keubah kodak lam HP, na lôn foto bersama. Lôn eu aneuëk muda meutuwah nyan, that ganteng, hai, óh lôn bandeng ngon lôn. Kulét meublek putéh, kan? Ha, jadi, nya meunoe. Bak jaroe rot wie, ie zam-zam lé hiléng lam kran, lam pot nyan. Bak rot uneuen bak musabah ka tajai puta. Ipruh lé. Watée habéh ipruh, ijieb lé zam-zam nyan. Ipruh lé lom. Ingat lôn talo tanyoe tuha ibadat. Ma, tanyoe tuha nyan jan, hai kon ureuëng laén nyan jan tanyoe. Nyan jan adoh tangah-tangah geu lampu lagak keudroe. Nah? Ha, hai kan kita cerita terus gampông, padit boh geubiliong-biliong nyan keudroe. Ya, lampu kuneng kan. Ya, di aneuëk muda nyan. Ha, ék lôn pike peunasaran lôn. That teuga di ibadat. Kiban lôn tanyong ilée. Bahasa Inggréh nyang jeuet nyang keunong ngon yes nyan. Smoking dah deungoe-deungoe ureuëng kheun. Ya. Iban dan phon nyoe han jeuet bahasa. Ya, meunan. Lôn mat-mat di ID card. ID card geutanyoe kan na bendera merah putih. Ya, tanyong jih, "You Indonesia?" Nya, ka lheueh geulong lôn pike, "Yes," lôn teuka. Lôn tanyong, "You Rusia?" Ipeugah. Oh ma, leumoh ateueh lôn meudeungoe Rusia. Rusia kan tareupue mi, Abu mandum mi, dah Abu. Kan nanggroe nyang mayoritas ureuëng inan komunis saban lagée Cina. Teuingat lôn, ya Allah, ya Rabbi, aneuëk muda nyoe gata meutuwah, naseb meutuwah tuboh, ya Allah. Lam lungkiek komunis hebat tinggai, geupeupo lé Allah Taala ngon peusawat nyoe ho Madinah geupeutreun bak ulée kubu Nabi nyoe ho jak duek. Padahai tinggai lam sajan ureuëng komunis, nyoe ban padahai ya Allah geusayang geuboh iman. Geuboh iman lam lungkiek komunis jeuet tinggai, teutap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah lam Masjid Madinah bak binéh kubu Nabi teungoh diibadat. Jadi teuingat lôn nyoe ban lagée ya Allah meunyoe ka neupiléh. Jadi nyoe kheueh mi dan ayah sekalian, iman nyang uroe nyoe ka geuboh lé Allah Taala bak geutanyoe bék tapeuduek bak pajak gadée, bék tajak peubloe ngon saboh karton Indomie, karena meunyoe ka bicara keubahgiaan akhirat trok ngon iman singoh. Jadi Iblih Bunoe mandua pakat suet iman ureuëng keuneuk meuninggai nyan. Beumaté kafé peureulée Iblih nyan. Ngak sapat ngon jih singoh. Na leubeh bahaya nibak nyan? Hana. Cukôp bahaya tanyan. Maka keu geutanyoe, nyan nyang tajak-jak bak ureuëng nadak, tajak-jak bak ureuëng keuneuk abéh umu. Kan neupeugah lé gurée-gurée, lé ulama-ulama tuha, tabantu ureuëng nyan. Ngon peue tabantu? Meunyoe na tajak dua teuh, jak tueng ie seumbahyang, lakée Quran, sidroe baca Quran beuet surat Yasin, sidroe beuet surat Ar-Ra'du. Ar-Ra'du. Nyan. Insya Allah, meunyoe sidroe beuet surat Yasin, sidroe beuet surat Ar-Ra'du, meuninggai deungon hana apa-apa dan geubi lé Allah Taala han roh geupatéh peue nyang jipeugah lé Iblih nyang hi mak dan lé Iblih nyang hi ayah bunoe. Insya Allah seulamat iman uroe bak Allah Taala. Jadi uroe nyoe tabantu ureuëng laén. Keupeue? Supaya mudah-mudahan singoh watée tanyoe talagée nyan teungoh meuungkab-ungkab, dibantu geutanyoe lé ureuëng laén. Ya, dan bék bak ulée ureuëng keuneuk meuninggai nyan teuh tajak, meunan? HP hana tapeudiam, gobnyan teungoh geumeuleueh-leueh ngon Iblih, teungoh geupeuseulamat iman, ka su HP geutanyoe bak ulée geunan ngon lagu-lagu India. Dong hanjeuet geupeugah lé, deh lawét he geuyue tiek HP teuh. Nyoe. Oh, kon meunyoe ka sidroe ka keu tapiléh salah satu. Nyoe taneuk peugah meuseu keubeutulan dua teuh, nyoe kombinasi tapeugah laju. Kombinasi. Nah? Ha. Kiban? Oh, sidroe Yasin, sidroe surat Ra'du. Ha, hai lôn barah tapeugah ureuëng chik pih ka hana lé, kan? Sang-sang meunyoe rot nan, ha, hai hakikat tameudoa beujroh, kan? Ha, paih keuneuk meuninggai ureuëng ngon adék lé rumoh. Adék laén ngon adék tulot. Jadi ka keuh meunan pakat. Di beliau nyan geubeuet Yasin, lôn beuet surat Ar-Ra'du. Ya, meunan. Saboh ayat teuk keuneuk habéh surat Ar-Ra'du, ka sigoe teuk nafah, ka teutab nyoe. Jadi, seucara adat, hai khadam geutanyoe gohlom seb ureuëng chik. Tapi troh até teuh sang, meunan? Nyan, ka. Nyan keuh nyang jibantu dan bék ni, keunan meujan-jan ureuëng kan udeb HP tajak bak ureuëng nadak lagée nyan. Minimal ka hana teupatéh tapeudiam. Meunyoe kai telepon bék inan, beuet telepon treun u yup ideh. Na simacam ureuëng nyang hanjeuet geutelepon, hanjeuet geumeusah gobnyan. Na tom kalon? Jan-jan lam warong TV, lam warong tapike, peue keumpake lé. Ureuëng ka abéh nantong nyan. Gét, gét, kayue mé ju. Singoh kujok péng. Tak ngon soe gobnyan. Padahai sidroe geunan. Nyan meunyoe meunan bak ulée ureuëng keuneuk meuninggai, meunyoe tapeurasa droe teuh han gram teuh, meusti tanyoe ka meuungkab-ungkab. Iblih ka iduek bunoe teungoh ipeungeut geutanyoe, teungoh ipeugét meunoe, ipeugét meudeh, geutamah gobnyan lom. Bék taboh beulaku bak ulée gob keunan. Meunan? Ya. Ata itu meunan beukateun demi. Meunan beukateun dah Abu. Ya, meujan-jan bak-bak teumpat nyang peunteng hana tapeupeunteng. Ha, kiban contoh jameun, meunyoe jinoe hana lé. Dan mungken daerah kamoe pih. Enteuk sama dia, gram-gram galak deh keu ureuëng. Nah? Enteuk sama dia. Enteuk beuet doa. Ya, keunoe cara. Amin. Keutik-keutik cara keunoe. Bupu hanjeuet enteuk lé geupeumusoh ni jaroe. Peue teungoh meudoa lé. Ka lheueh geupeugah lé gurée doa nyoe hanjeuet meunan-meunan jih tamohon bak Allah Taala. Kan bu ubé-bé kan tapeukucok, ubé-bé item, kan tapeukucok até teuh. Meunyoe keutik-keutik meunan jaroe, pane kucok adoe taingat-ingat nyoe keudroe teuh. Meunan, lé teungku imum, lé khalifah teubiet, urat-urat takue geubri boh reuteuek bak geulakée nyan. Beulakée amphon dosa, beutamong syeuruga, itu keutik-keutik jaroe keudroe teuh. Simacam teuk lôn eu bak lôn jameun. Meunan? Watée nyoe gohlom gét na listrik lagée nyoe kan, ureuëng jak bak Samadiyah kan mé-mé teuntée jameun. Teuntée cap asée nyan. Troh bak Samadiyah, beumeucéh deungon kulhu, geupeubulak-bulak-bulak keudroe. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hana geusuet lé bak blak nyoe. Teuma han gram teuh. Meusiroh rumoh geutanyoe keu Samadiyah keu ureuëng chik. Kiban han gram lé lé. Meudeh kon geukheun buroh meunan dua goe, geuduek keudroe geuh. Ya peubulak teuntée beumeucéh rumoh geutanyoe keudeh. Di teuntée meutuwah nyan pih han bulat, watée laén peue lé. Ubat Samadiyah. Ya, pakon jeuet meunan. Itanyoe nyan ata takhusyuk mi. Meutameulakée bak manusia sang han tajeuet. Han tajeuet, mah. Meuseu tamé proposal bak gubunur, óh tajok, tiep-tiep jaroe geutanyoe ilong leubeh rumoh meusaboh. Nyan meunyoe meunan proposal geucok aju. Mah? Man na 2 buleuen tabungkôh martabak Samboni, ta-eu ka geutanyoe gohlom. Takeunan ka geutanyoe, lhok iboh tanggai pulen. Oh, ka jroh nyoe lé tajok keudeh keunoe ipuwoe lom. Padahai ka ipeubloe meukilo dah geutanyoe. Pakon tajak hana adab di tanyoe. Ya, meungon manusia pih hai tueng Allah Taala beuna adab. Jadi, tatiwang maksud bunoe, ureuëng keuneuk meuninggai teungoh ipeungeut lé Iblih. Juga lam kitab Siyarus Salikin neupeugah inan, limong boh peunyeubab ureuëng dikhawatirkan han meuninggai lam iman singoh. Ya, nyoe sama-sama mungkin ka seuring neupeugah lé Syekh sinoe, lé Abu Imum Cik, ulangan sagai. Tasikon beuet ngon lôn tuan lagée leupah bunoe. Neupeugah disinan nyang peurtama, barang brok nyang payah geutanyoe peusiblah, bék han seulamat iman teuh singoh, neupeugah sinan nyang peurtama, al-kalamu indal azan. Berbicara di saat azan dikumandangkan, nyoe ubé raya bahaya. Raya that bahaya. Nyang bék teupeungaroh geutanyoe meunoe. Tapike kok bak kamoe inan, kok jar ureuëng meuhaba, bék tapike keu gob geutanyoe. Bék tapike keu gob, karena maséng-maséng singoh theun palée keu droe, maséng-maséng buku droe teuh keupeue tapike keu gob. Nyang bék meunoe tapeugah perbandingan, oh, kalon teungku pih lagée nyan, keupeue neupeugah keu teungku. I teungku kan ca keuchik meunyoe salah geubuet. Na mim jan-jan neudeungoe. Na meuteue geupeugah na ureuëng naseuhat. Idroeneuh cupo neuduek-duek bak binéh jurông, kareuna rumoh neutoe binéh jalan, kon neutiek ija-ija sawak ateueh ulée, keupeue neubuka ulée lé. Ya, ateueh ulée neuh ka lagée bungong jambée, ya, ka meukuprak ka putéh keupeue. Mantong neubuka-buka ulée, peue meulông geupeugah, "Meupeurumoh teungku jéh pih geubuka, kan 12 thon geujak beuet, geubuka cit ulée." Ka tajak peusabe leumboi bak peurumoh gob. Geupike gobnyan meunoe, wab ureuëng inong laén buka ulée, phui gobnyan singoh bacut. Na phui teuh. Ka maséng-maséng palée 5 kilo singoh. Keucuali wab-wab geubuka ulée peurumoh teungku, iteuh phui teuh bacut nyan hom. Peurumoh teungku mungken brat gohlom. Leubeh brat geuteupeue. Ka meunan? Jadi bék teumeungaroh ngon gob peubuet itanyoe, itanyoe pih tapeubuet meunan cit. Bék teukecoh ngon ureuëng laén ipeugah haba teungoh azan. Meuah cakap tapeugah meusti dalam uroe Jumat. Watée-watée laén, dalam teungoh hayya 'alas shalah, ureuëng bak teumpat parkir, ureuëng bak teumpat udhu, hana geutem piôh peugah haba. Nyan meunyoe mungken tapeugah. Itanyoe bék tasambong. Haba lagée bunoe, kon gadôh breueh teuh masalah hana tahormati suara azan. Peue cit, takot paki teungoh meuhana tateumé puwoe iman keudeh. Jadi sama-sama geutanyoe tahormati, tatakzim, tapeurayeuk suara azan lahé baten. Beubeda bak punyueng teuh suara azan ngon suara laén. Kiban beda bak punyueng suara azan ngon suara laén? Cuntoh meunoe leubeh kureueng. Ikeue geutanyoe na geudong limong droe ureuëng inong. Nah, man limong droe ureuëng inong nyan nan geuh Aminah. Salah sidroe daripada limong droe Aminah nyan na mak geutanyoe sidroe, Aminah cit nan geuh. Peuet droe teuh Aminah cit, man limong Aminah. Nyan lam sanubari geutanyoe, lam até geutanyoe na saban takzim geutanyoe keu Aminah peuet droe teuk ngon keu Aminah nyang mak teuh? Ha? Hana. Walaupun sama-sama Aminah, lam até teutab, óh takalon Aminah nyang bak teungoh nyan, hana tatu'oh meupeugah pih, han tajeuet jak barangkaho ikeue, takot durhaka teuh. Meunan lôn rasa. Walaupun suara na suara-suara peue laén, tapi ngon punyueng geutanyoe beuteusaréng, suara azan harus beda ngon suara-suara nyang laén. Ka. Jadi meunyoe barokon memang ka tapiôh, tahormati suara azan, teruskan ata nyan. Meunyoe barokon kadang terlanjur geutanyoe azan-azan, itanyoe pih tapeugah haba, tobat kepada Allah. Riwang bak rauh nyang beutôi, ngak jroh, ngak seulamat iman teuh. Ka, nyang pertama, ureuëng peugah haba teungoh azan dikhawatirkan han seulamat iman teuh. Nyang keudua, at-tahawun bis salah neupeugah. Peue tahawun bis salah? Meungenteng-ngenteng salat. Ya, kiban meungenteng salat? Hana payah tatanyong bak gob. Kon ureuëng hana seumayang sama sekali. Meunyoe ureuëng hana geutem seumayang, cit ka neuboh ceue lé Nabi, "As-salatu imaduddin." Seumayang tameh agama, ureuëng peudong seumayang peudong agama, tinggai seumayang ureuëng reuloh, reuloh agama. Kiban cit tahawun bis salah, meungenteng salat. Ureuëng geuseumbahyang. Tapi apabila mupok, meuadu, meulaga keupeuntengan salat ngon keupeuntengan peue laén, bak pribadi ureuëng nyan itheun mantong bak até geuh untuk peutalo seumayang. Nyan mantong tanda hana gét bak ureuëng nyan. Hai siapa saja, boh lôn, boh beurangkasoe. Takalon mantong umpama, contoh, cukôp brat meukarat i blang. Ya, meunan? Teungoh taseumula ideh dua di blang. Ya, ngon peurumoh teuh, ngon jok bang teuh. Jeuem ka 5:30. Ya, tampakat teuh dua, nyoe kiban, Abang? Peue tapeuhabéh beu teuh, tatanggong dari tha singoh. Hai meunyoe tapeuhabéh. Insya Allah, poh 6:35 habéh. Teungoh talok-lok aki lam irigasi ka azan maghrib. Ha, teuma meunyoe tapeuhabéh singoh ka jeuet ta-uek ukée-ukée teuh. Taboh-boh limeng ka jeuet tajak cindoi mirah ulok sukon singoh. Tapi nyang keuseumayang azan. Ham teumé peubuet uroe nyoe. Ataupun tajak woe keudeh abang singoh tapi tariwang lom. Nyan seupôt nyan laju na jawaban keu tanyoe. Hana payah preh singoh. Ta-eu keu soe lheueh sagai. Meunyoe mandua itheun lé até, pakat peuhabéh seumula, ha, sehingga teubiet seumayang luwa watée seumayang asar nyan, nyan peutanda peunyakét rayeuk at-tahawun bis salah mantong meukumat bak pribadi ureuëng nyan. Ya. Mangkiban cit, tai tampakat mandua teuh. Biasa kheun tapeue kheun tanyoe ngon peurumoh teuh. Nyoe minam ni, kiban tapeue kheun cit rusok teuh. Nah, cit rusok teuh. Ti tapakat nyoe. Ewo ju keudeh. Ha, ataupun meunyoe pakat tinggai, tinggai mandua je nang meusigoe buet singoh. Ya. Pat lom keujadian ureuëng tinggai seumayang nyang hana geuanggab beuban. Meujan-jan bak geutanyoe hana. Ureuëng geumeukhauri. Nyan mulai dara barô tinggai seumayang, han mungken jak kreh ata nyan that meuhai. Troh bak mak dara barô, kareuna mak-mak isolek bunoe. Troh bak ayah, ayah na that isolek, beudak meji teuka iboh, tapi tinggai seumayang cit. Keu jeuet tinggai gobnyan, nyan keuh bak geupeutimang jamé. Peue? Kai telepon, nyoe ilôn ka troh lôn tukon, pat nyoe. Ka keuh tapreh jamé nyan cukôp jiôh ijak dari Banda Aceh. Bak tapreh-preh nyan, ha, tinggai seumayang zuhur di saboh. Nyan han sép ngon tameukhauri 20 ribée jamé ngon saboh tinggai seumayang. Keubah jamé-jamé aju siat, jak seumayang, namun seumbahyang nyan beuseulamat. Na mi ureuëng-ureuëng watée geuneuk meucok can geukhauri meuseue, geupeupah jadwal beubék tinggai seumayang aneuëk dara, geuna ilée. Hawa teuh saboh gampông beuna lagée nyan. Watée duek rapat, hantom geutanyong bak aneuëk dara. Hai nyak cit ka eu kalender ilée kah biasa pajan tinggai seumayang kah? Kan biasa meujadwal ni kan? Hana ti meugeusé ti uroe dua ho teungoh seutreh hi. Ya, beuna? Tapi meunyoe normal, meunyoe tinggai biasa, tanggai buleuen kan jeuet ipeugah, ilôn tanggai buleuen 9 ayah tinggai seumayang, tanggai 15. Ha, biasa meusigoe minggu, ataupun 7 uroe. Nyoe uroe-uroe keunam tameukhauri, uroe keuneuk abéh jih, keuneuk imanoe jih, bèk treb that pih. Beungéh pasangan induk. Beuna? Inan tameukhauri pakon, jih memang teungoh tinggai seumayang. Teungoh iboh make up nyoe jih lé-lé ureuëng soleh, hana payah itreun ateueh peulamin yak-yak uet nyan teuk. Tapi tantang jareueng that-that ata nyan. Beukhok palée laju inan geupeupakat ureuëng tuha geuchik imum. Ha, ka ti teuk na mupok ngon gampông laén, ngon jadwal laén hana. Kum ju. Ya, nyoe meunan? Nyoe saban bak lôn tadi. Ya. Adak meudeh, meudeh. Meunoe tapeugah. Nyoe kan uroe bahagia. Uroe geuneuk cetak waladan saliha nyan. Meudeh bèk tinggai seumayang uroe nyan. Teuma meunyoe ka meunan sang rab rata-rata, sang 99% tinggai seumayang uroe nyan. Tapi meunyoe meudeh tapeugah, cit watée tinggai seumayang. Nya, meunan kan? Jadi, meunan keuh watée-watée laén. Meujan-jan ureuëng tinggai seumayang, kon hana geuteupeue, tapi geupeubuet cit geupeutan peue. Ha, nan kalon mi meujan-jan. Ureuëng tinggai seumayang watée geujak peuseunang gob. Kiban geujak peuseunang gob, geujak intat linto, geujak intat dara barô, kan tajak peuseunang jih dua malam. Itanyoe kana u Padang Tiji tajak bak aki Seulawah, mulai leuhô asa mugreb, insya Allah saboh-saboh tinggai watée tawoe. Jeuet keu buet, han jeuet keu buet nyan. Nyan. Pakon tinggai? Lé ureueng inong janjan karena hana geumé perlengkapan salat. Ya. Roh geubloe, roh geujak keudeh jak intat linto intat barô ngon tah meuhai. Kiban tah meuhai? Ka na mi tah Malaysia ipeubloe nyang meublak-bleuet, blak-bleuet nyan, yum 2 juta siteungoh. Nyan nyang lhok dua dalam kensé sikrek. Kon cét-cét nyoe. Ya? Nyang plôk nyan nyang iboh ija biôk ngon leupông-leupông nyoe. Teulkôm beumaté han lhok dalam. Han lhok. Yum 2 juta siteungoh. Paléng-paléng meunyoe na ureueng peugah hana neumé teulkôm, arai meuseujid Padang Tiji keunan di kubah. Watèe tasôk teulkôm di meuseujid Padang Tiji, inoe ka meutoh-toh lagèe lambeng leumo ka meuyok-yok. Pakon? Teulkôm nyan sigoe ngon peureuseumyan meuseujid uroe jéh. Hana trép uroe umu. Mantek peugah teun teuh tasôk teulkôm ka tak khieng bèe, poh teuh rara kuputek peugah khieng tagoe ka tamé tadroe teuh. Mana? Maka lôn peugah meunyoe jeuet mi meunyoe neupatéh. Neujak intat linto bèk neumé tah gôt-gôt that nyan. Ata nyang 15 ribèe mantong meukat nyan breuh-breuh dua arè lhok dalam. Oh, meuteulkôm. Nyan pasoe teulkôm meujui nan. Bèk ngon peunampilan itu tinggai seumayang tu. Nyan memang meunyoe hana tapeurati, sang-sang ureueng nyang jak nyan kon cukôp gab-gab tu. Mana? Hai mi nyang geumeukilat-kilat, ada silop jingklok, noe sapo. Padahai seumayang that. Man saboh moto ureueng peubuet maksiet. Nyan meunyoe balek moto paki. Hi ka cukôp ganggroe ureueng, tapi meunyoe jeuet tapeugah, ban saboh moto ureueng peubuet maksiet, meusidroe tan seumayang kadang. Han sép, han sép. Han sép ngon ta-intat nyan. Keujadian lom ureueng tinggai seumayang, kamoe u daerah kamoe, ureueng jak bantu ureueng meukhauri. Kiban jak bantu ureueng meukhauri? Geujak sie leumo, geujak ceumayeng bak ureueng meukhauri singoh. Mulai poh 8 geuinan ka geuasah sikin. Suboh-suboh tan singoh. Nyan ék sép ngon pahala tabantu gobnyan ngon tinggai seumayang suboh. Han sép, ubé raya desya nyan. Maka, kon bèk tabantu. Tabantu, tabantu. Meunyoe ka iteungoh limong, iteungoh poh 5 lewat 15 meunyoe jinoe, lakèe idin bak po rumoh siat. Jak woe lé, jak uet droe seumayang suboh eunteuk tariwang lom. Han sép ngon tabantu nyan. Ubé raya desya teuh. Jadi tariwang bak poin keudua bunoe, ureueng nyang meungenteng salat, ureueng nyan dikhawatir han meuninggai lam iman teungoh. Maka, meunyoe geutanyoe teukeudi na barokon riwang, riwang Abu, riwang adoe dan ulôn tuan, bèk takeubah-keubah seumayang, apapun penyebabnya. Meunyoe taneu lam urutan ibadah-ibadah, tok ibadah seumayang nyang hana rauh tinggai, seulama mantong nyawöng dan seulama pikeran mantong seuhat. Nyoe meunan, nyoe. Ta-eu teuk. Ta-eu seucara garéh hukôm. Meunyoe teukeudi lam masa konflik geutanyoe barokon. Ibeudôh icok geutanyoe soe nyang cok nyan jak ikat bak teungoh uteuen teukeudi. Ianggab tanyoe salah, beuna salah, ka ianggab salah. Troh keudeh ipeulhon teuk. Meusiurat beuneung tan bak tuboh teuh, diikat bak kayèe, inan tatoh ié, inan buang air besar laju. Ban tathèe-thèe, ban tableuet ta-eu ka beungoh, ka iteubiet fajar, ka tateupeue ka itamong watèe suboh. Tanyoe teungoh diikat lam uteuen, sapeue tan bak tuboh, ié ék inan. Nyan ngon kondisi lagèe nyan, jeuet tinggai seumayang? Jeuet peue han? Han jeuet. Dumnan ka diikat, han jeuet tinggai seumayang. Geuboh nan seumayang hormat, hormat watèe seumayang laju teungoh diikat nyan, peue tunong, peue barôh, kiban nyang mungken, lheueh teuh bak ikat nyan, tateumé woe gampông wajéb qadha. Meuninggai teuh bak diikat nyan, tanyoe glah tuntutan. Ya, ka meunan? Glah tuntutan. Jadi bèk, meunyoe dumnan hana idin tinggai seumayang, peue lom i gampông teuh. Peue lom buat tajak u blang, tajak intat linto, tajak keunoe, tajak keudeh. Hana idin bak agama tinggai seumayang. Jadi mudah-mudahan seumayang nyoe beumeudarah gapah dan bèk takeubah-keubah sampai akhir hayat. Ka, kemudian nyang keulhèe penyebab yang akan mengantar ke gerbang su'ul khatimah, yaitu wa syurbil khamri. Mengkonsumsi sesuatu nyang jeuet keu gadôh akai. Baik geujieb, geupajoh, dan sebagainya, geupiep, meunyoe penyebab jih gadôh akal sehat, nyoe uroe geupeubuet desya, dan gobnyan bersiap-siap menghadapi dengan su'ul khatimah, dikhawatirkan hana seulamat iman. Maka oleh karena demikian, selamatkan droe ilée bak barang hareuem nyan, bak ganja, sabu-sabu, morfin dan sebagainya. Yang kedua, selamatkan keluarga geutanyoe. Dan bék tameudalih, bék tamalasan meunoe, "Ilôn hana kupiep, kupeubloe-peubloe mantong." Ék jeuet reuloh gob wak geutanyoe. Meunan? Reuloh gob wak geutanyoe. Dan hék that tobat bak ata nyan. Teukeudi hana geupiep, nyan péng nyang ka itamong lam rekening geutanyoe teupo péng. Péng gob, meunan? Na haleue tapakai? Hana, pakon? Umpama nyoe sabu-sabu, contoh umpama. Tajok bak sabu-sabu nyan keu jih, ijok péng keu geutanyoe. Karena nyoe transaksi jual beuli hana idin agama, péng nyan han haleue geutanyoe. Sampai kapan pun, péng nyan mantong ata gobnyan. Tamong dalam rekening tu cukôp jai, padahai tapeugöt rumoh ubé raya meusineuk bata kon ata geutanyoe. Maka hai, hék that-that teungoh nyan, selamatkan ata. Bék tapiep, bék peungedar, bék peunadah dan sebagainya. Ka. Kemudian nyang keupeuet, penyebab takot han seulamat iman, idzaul muslimin. Menyakiti ureuëng Islam nyang laén, meuilanya gob. Ilanya gob. Nyoe tanyoe kon udeb teuh bak teungoh rimba. Kon bak gunong geurdong ideh udeb teuh. Ya, peue cit rot uneuen na teutangga, rot wie, rot keue, rot likot na teutangga. Peue ta geuyue bak geutanyoe? Geuyue teutangga nyan bék teusakiti wab geutanyoe. Ya. Nyan payah tajaga dia. Maka sidroe sahabat geujak tanyong bak Rasulullah saboh uroe, "Ya Rasul, meunurot droeneuh kiban lôn na teumasok lam kategori ureuëng gét ataupun hana?" Neujaweueb lé Rasul, "Lôn han ék lôn jaweueb peurtanyaan gata. Meunyoe taneuk teupeue gata gét ngon hana, silahkan kamu bertanya pada jiranmu." Tanyong bak jiran. Meunyoe jiran dijaweueb deungon tulus dan ikhlas, gata gét, nyoe fa anta muhsin, gata ureuëng gét. Tapi meunyoe jiran gata han jeuet peugah gata ureuëng gét, gata hana gét bak Allah Taala. Jadi barometer geutanyoe bak teutangga. Pakon? Karena ngon ureuëng nyan tameudeb sabe-sabe. Meunan? Ngon ureuëng nyan tameudeb sabe-sabe. Teuma meunyoe ngon meurumpok treb-treb sigoe, kon ék tapeungeut ih. 20 thon sigoe meurumpok, han ék tapeungeut ih. Nyan dadak haba-haba ék taseutel. Ulôn tuan. Nah, bak jeuem keupeue ka kai teumah kée lé teuka ka kai teumah tadroe teuh. Tapi meunyoe keu teutangga kiban nyang geu-eu nyan keu meunan lam até geuh. Dan ngon teutangga nyan bék tazalimi, bék tasakiti. Nyan keu ureuëng peurtama bantu geutanyoe watée musibah teuh. Nyoe meunan mi? Nyoe, tutong rumoh. Jeuet tacok HP lé adék di Medan, adék kawoe lé that, ilôn ka tutong rumoh keu nyoe. Ka tutong rumoh nyoe, nyoe geuet jok lôn sôk bajée lôn woe lé, neupreh lé siat. Troh iwoe jih ka jeuet keu abée, tinggai mita boh iték. Peumeusen boh iték. Haba tapreh woe adék teuh. Meunan? Ngon soe cit? Meunyoe teumé bantu nyang keu teutangga, tak kok-kok bintéh lam poh 3 malam nyan laju. Nah, meunan cit teukeudi itanyoe boh droeneuh meuninggai kamoe, ataupun kamoe meuninggai droeneuh. Meuninggai lakoe teuh poh 10 malam ni, malam Jumat nanti tawoe inoe teuh. Meunan? Ya, meunan? Nyan meuseu lam poh 10 keu poh 5 suboh. Bék tajak eu teutangga, ék tajeuet éh dua teuh lah. Tapudeb até beugöt teuga ju. Hai gobnyan tika leupie ka jeuet keu manyét. Beuleupie tanyoe ju. Eh, teungoh teuh. Ha, maten teuga até makai teubiet reuôh taju-aju. Ha? Adak meudeh malam terakhir, hana ié gob taneuk tuwah-tuwah keudroe teuh. Nyoe meunyoe tapeutoh hanjeuet lé. Nyan meunyoe malam nyan na tatelepon adék kawoe, "Hai adék teuh ai banda, ilôn han kujeuet éh rumoh nyoe pakon?" Abang geuh ka geuwoe bak Allah tanyoe lam poh 10. Alah, neubeutôi-beutôi je. Peue beutôi-beutôi, ingat teuka teubiet nyoe. Ka nyoe beutôi-beutôi Banda Aceh inan. Nyan soe tajak eu? Teutap cupo, adak kuteunak-teunak baroe neubeudôh neuwoe rumoh lôn siat. Oh, nyan ék kuwoe sagai lôn pih mumang, meunyoe hana neuwoe rumoh lôn, lôn kuwoe rumoh droe malam nyoe. Bah meunan sidroe geuh dalam singoh tapike gobnyan. Teutap teutangga tajak eu. Maka meunyoe ngon teutangga hana göt, nyoe ka geupeugah lé Rasulullah bunoe, meunyoe teutangga han item kheun göt keu tanyoe, tanyoe hana göt. Jadi tausahakan ngon jiran tetangga nyan beugöt, tameugöt-göt. Nah, umpama tapeugah, tanyoe tinggai tok-tok, usahakan teueng WC tapeugöt nyan bèk bak binéh kama geuh nyan. Watèe geupeuteupat lé keuchik ngon imum, peue urusan geuh nyan, mako peugöt keu lam kama bak lam lampôh droe. Hai nyoe lam lampôh droe, tapi bèk itamong keu lam lampôh droe nyang mantong. Iteuntèe tatoh makanan tuboh jengkol tapi-tapi. Nyang beutheun keu geuh nyan idéh. Nyan walaupun tapeugöt lam lampôh droe teuh, ngon péng droe teuh, meunjeng droe teuh tatanom, meunyoe meuilanya geuh nyan, teutap han seulamat bak akhé teungoh, naudzubillah. Bèk meuilanya. Tanyoe na tapeulara aneuk binatang sineuk dua. Peulara leumo, peulara kaméng, kon geutham. Nabi peulara kaméng jameun. Geutham peue? Ngon kaméng geutanyoe bèk meuilanya ureueng laén. Nyan, di tanyoe na tapeulara manok, meunan iték tinggai di bak binéh blang kurong. Bèk jak rok-rok neulhong gob nyan. Hai tapeuteupat teungoh uroe akhirat. Dan bèk tanggap peusoalan ubeut nyan. Bèk tanggap peusoalan ubeut wab manok tanyoe jak pajoh padé gob. Saboh reugam, han jeuet tanggap ubeut nyan. Nyan mazalem nyan akan meukumat sampai uroe akhirat teungoh. Jadi bahaya nyan. Ya, kiban cit tameugöt-göt, tameujroh-jroh. Ya, meunan. Bèk lagèe bunoe tapeugah kadang tanyoe na jiran, na tetangga teuh. Cit awak jamé jak duek bak geutanyoe. Teuh KTP kelahiran Irian Jaya. Nyang pat di Aceh ka ujong ngon ujong, pane Pak Wai inoe Tampon Niet. Tapeulaku ju keu balang galak tu, gok geurupoh ju bak binéh kama jih lagèe hana itoh hok mumé laporan pih. Nyan uroe nyoe, nyoe lheueh geutanyoe tinggi-tinggi jih. Tapi beutaingat, watèe tawoe bak Allah paki singoh ilèe. Paki meunyo han geutueng teuh, maka adak ureueng jamé ngon jih payah, payah tameugöt-göt. Tanyoe jak u blang, meunyan meunyo ateueng gob, ateueng mantong leumiek, bèk tabloe. Meunan? Bèk jak u blang ngon luweue jeuet geuti mantong. Teungoh nam jak saweue padé. Meunan? Ui, uneuen teuka tahok, wah na ureueng, ha? Bloe laju, meucab teutapak. Teugeujak teungoh ipo geugeusuk dada. Soe ilèe bloe. Ka that hék baroe lôn gotong royong, meumeulintèe kupakap. Padahai malèe kulinto baroe, tapi kupakap ya teu, item bloe. Ta-eu tapak sang. Han mungken tapak awak peuet aki. Hai rayeuk, lhèe kureueng leumbôi. Hai meuseu tapak bui ka mungken ubé nan. Tapi meunyo takalon beukateun, sang kon beukateun ureueng meunyo dunoe item bloe. Nyan walaupun hana geuteupeue, beuhakul yakin teuh gobnyan beungèh. Nyoe beungèh phon. Nyan keuh ureueng that sipat até ngon até. Meunyo ateueng geutanyoe dumnan ka ipeuék, bicah lé ibloh lé ureueng beungèh, teuntèe ureueng laén juga beungèh. Jadi, dikhawatirkan tidak akan selamat iman ureueng nyang meuilanya gob. Ya, meunan, tameukat, bèk meuganggu tetangga teuh. Ya, meunan. Peuduek barang bèk meuganggu gob dan sebagainya, dan sebagainya ju. Nyoe tapeugah saboh contoh ubeut, contoh kecil. Contoh ubeut nyang kadang-kadang ubeut peurhatian geutanyoe, tapi nyan beumasalah mi. Ya, nyoe mudah-mudahan hana awak tengok. Nan kalon nyan mi, ureueng watèe geujak bak teumpat ramé lagèe nyoe. Hai boh inoe, boh jak bandum jôh, jak 30. Igob nyan troh teulat geuh. Na ureueng ka 50 lam rumoh nyan, lam balè nyan. Igob nyan ureueng ke-51. Nyan igob nyan hana peureulèe peureumeun pat ipeuduek silop gob. Nyang peunteng silop gob nyan bak binéh rinyun. Teuh troh geuh keudéh geutangah u langèt, hana geu-eu pih. Peue ka mubloh, peue kiban, peue meusipak ata gob, ikan peuduek bak binéh rinyun. Troh ureueng ke-51 lam boyan tri. Ngon tajak lam musém ujeuen, leuhop habéh meulabô silop gob. Oh, itreun po, meucét, sakét até peuhan. Dosa teuh mi. Bèk tanggap ubeut ata nyan. Nyoe keujadian di lapangan mi. Meunan? Ha, keujadian. Jadi, tanyoe troh teulat beulaku ilikot aju idéh. Peuduek ilikot, gidong ateueh keunoe silop gob, bèk gidong ateueh taloe takot patah. Beugöt tajaga, kareuna han ék tapeutupat urusan nyan ni. Nyan, meunan? Meunan cit na ureueng nyan jan. Oh, geuteubiet siat nyan. Lagèe robot ju geupeugah droe, meuka meusok ju bak aki geuhom. Ha? Kai hôi siat ju pon teubiet, lagèe teubiet ju geusok ju teupo nyang po-po, pupah pana, geutamong pintoe nyoe, geutrok rot anjong rot deh. Meusok ijamé teuh geuteubiet enteuk. Lagèe ureueng bak Masjidil Haram geujak tawaf ilèe. Jak keulileng tujoh kali nyan. Geujak teutap tilop, dosa teuh nyan, ata gob nyan. Bèk ilèe tapeugah keujadian bak rumoh, di masjid mantong, Walaupun tapakèk keu ibadat, meunyoe hana talakèe idin bèk pakèk ni. Keucuali ka ituléh sandal wudu, sandal masjid, sandal musala, nyan ata umum. Tapi meunyoe silop gob, han tajeuet. Karena biasa meujanja ka tana tamè sipatu, silop kulét cukôp meuhai, tuléh bak pluk anti air ka hana keunong-keunong ié teuh. Troh bak aki masjid, sôk laju silop gob, tatasôk rot noe lagèe bunoe, tatamong rot déh. Idin hana. Ék yakin teuh keu haleue, ilôn han lôn jeuet yakin keu haleue. Kon masalah han sah seumayang, seumayang sah. Pakèk ata gob hana idin pakri nyan. Kadang-kadang cit baroe waleueh tampakè ngon ureueng nyan. Meunan? Ban tasôk ka geutrôt, ka geusôk geuh nyan. Mamlikeut ka paloe ata geuh nyan keu. Baroe maleuem tutoe basa Aceh kok leukit-leukit dua teuh. Nyan geupeu idin, han tajeuet kheun, meunyoe han geupeu idin, bèk ilèe tapeugah donya sampoe uroe akhirat teungoh meukumat. Kiban cit, meunyoe ka taneuk pakèk, ngat gok yakin teuh, tapreh ureueng woe bak kulah ilèe. Su, ka geusuet silop. Tatanyong, "Ata droeneuh, Teungku?" "Nyoe, lôn pakèk siat lôn jak bak kulah." Gèt, nyan nyang hakul yakin teuh han meukumat. Tapi meunyoe bunoe, han tajeuet peugah. Beutôi neupeugah, "Oh, kamoe sampoe ni hana troh tingkat nyan, kriet Teungku." Han tabang ngon droeneuh lôn nibong, nyan hom. Meunyoe kadang ureueng gok-gok até meunyoe. Tapi meunyoe ilhab sidroe-droe, keunan keu ubat. Ha? Keu ubat na lam saboh gampông sidroe na jih. Ya, ka? Nyang keupeuet, bèk meuilanya ureueng lah. Nyang terakhir, yaitu aqul walidain, durhaka ngon mak dan ngon ayah. Nyan penyebab han seulamat iman, bila ngon mak ngon ayah uroe nyoe hana gèt. Nyan meunyoe ureueng tuha nyan hana gèt, hana peue mita syeuruga, han troh. Haji jeuet jak aju meulhèe goe teupeu, umrah jak aju sibuleuen sigoe, meuseujid peugöt ju saboh sidroe, nan bantu fakir miskin, wakah, hibah dan sebagainya, meunyoe ngon mak ngon ayah han item gèt, teutap meupilok bak akhé teungoh. Naudzubillah. Kon bèk tameuseudeukah, kon bèk taibadat, kon bèk peugöt meuseujid, peugöt. Tapi utamakan ilèe ngon mak ngon ayah beugöt. Ka nyan gunci syeuruga geutanyoe. Rasul neuboh cue lam hadis uroe jih, "Ridallah fi ridal walidain." Na meuheuet gata beuridha Allah, mita ridha até mak ngon ayah ilèe. Ya, ni watèe talakèe syeuruga kiban talakèe. "Allahumma inna nas'aluka ridhaka," barô tasambong, "wal jannata." Ya Allah, neubri ridha Droeneuh keu ulôn, keu kamoe. Lheueh nyan barô tajeuet lakèe syeuruga. Sama dengan pintoe meuteumé ridha Allah ngon pintoe ridha mak ngon ayah. Ya, bèk coba-coba untuk takhianati ureueng nyan. Ureueng tuha nyan dua, itanyoe meujan-jan. Nyang deuh keuramat bak geutanyoe ulama. Hanya hana bantah. Ilôn lôn akui, yakin teuh keuramat ulama, Abu Luangén, Abu Paya Pasi, Abu Kuta, Abu Dibanten dan sebagainya. Pakon? Droeneuh nyan toe ngon Allah Taala. Tapi kadang meujan-jan tuwoe geutanyoe bahwa i rumoh teuh. Nyan, ureueng nyang tameutuka-tuka pingan tapajoh bu, gobnyan keuramat hana taboh yum paki. Meunyoe ngon gobnyan meupaloe teuh. Toh bukti ureueng hana geuniet na ureueng nyan ureueng keuramat, ta-eu bak peugah haba. Meunyoe peugah haba ngon ureueng inong laén, takue-takue lom nyan. Meunyoe ngon mak keunan-keunan cit keuneuk meulhô. Meunan cit ngon ayah, pakon han tatakzim ureueng nyan. Ya, meunan? Nyoe leubeh-leubeh geutanyoe agam. Leubeh-leubeh geutanyoe agam. Bèk bak tapeusaneut peurumoh teuh, nyoe lakèe meu'ah kon lôn peugah keudroe nyoe. Meunan? Bèk bak tapeusaneut peurumoh teuh teumeureuka teungoh ureueng syik, bèk ni. Na leubeh barang gata nyan. Leubeh barang. Itanyoe meujan-jan aneh lam udép teuh. Kiban aneh lam udép, umu padub tanyoe meukawen. Taboh ju nyang seudeurhana umu 30. 30 thon geutanyoe beusama ureueng syik agam, beusama ureueng syik inong mulai lam kandongan keu 30 thon. Bak teungoh rot geutanyoe ka meumisé, geutanyoe ka meujanggot, tanyoe ka hi ureueng, barô item aneuk dara watèe tajak eu. Ka jeuet tapeurumoh. 5 buleuen lheueh tameukawen ngon sidroe aneuk dara, barô 5 buleuen tameuturi ngon jih, ka durhaka ngon mak teuh. Peue ta teuma tameurumah tangga? Kiban durhaka ngon mak, wak peurumoh hana tasaweue mak lé. Nyan durhaka teuh. Maka ka lucu tanyoe, 5 buleuen tameuturi ngon sidroe ureueng inong, mak-mak teuh seupôt buleuen 30, han jeuet keu buet nyan. Kiban cit, ibu, bapak tetap di atas istri. Ya, teuingat meuh ceurita Alkamah. Pakon Alkamah meukilah lidah, sukreut, watée sukreut mawöt geupeuratéb kreueh lidah? Rupa jih 'oh geupeuriksa lé Rasulullah, lheueh geumeukawen ka meupeulikot mak, ka meutuka boh leumbôi. Nyang hak boh leumbôi sa ka leumbôi dua, ya leumbôi dua roh leumbôi sa. Ka boh leumbôi sa bak peurumoh, leumbôi dua keu mak. 'Oh geupeusan lé mak 3 minggu baroe. Nyoe bak surah tanyoe, tanyoe ureuëng Aceh. 'Oh geuyue bloe bakong meusigoe ka puléh katai-katai kusi gari. Uroe tiep puo, doh hana geuyue boh lam leubeueng geu akai mak tuan tôk. Meunyoe peurumoh teuh, kareuna barô 5 buleuen meukawen, poh 3 malam jipeugah awai bakso. Nyan sang-sang poh 7. Poh 7 mata teuh. Nah? Weng tangen, cok honda, jak bloe, pakon keu peurumoh, sayang teuh. Kan han jeuet sayang keu peurumoh. Tasayang, tapi lam até teutap beuleubeh takzim, beuleubeh sayang keu mak. Ya. 'Oh lheueh geupeumeu'ah desya lé mak Alkamah, barô jeuet geumeuratéb. Ya, meunan cit droeneuh ureuëng inong, meunyoe sayang neuh keu kamoe, ya, neuuem nyoe kamoe, kamoe ka kureueng tingat-tingat keu mak, neupeuingat. Neupeuingat. Kiban peuingat? Abang mita ka-ka tak tahu mak. Ya, neupeuingat, meuhan meunyoe durhaka kamoe ngon mak meuh, ngon mak droe meuh kamoe, keu keuluwarga teuh hana bahagia. Ya, ban. Jadi sigoe teuk nyang teurakhir saat nyoe, aqul walidain, durhaka ngon mak dan ngon ayah. Ibadah teujeuet ubeuet, makna jih tapeubuet wajéb ubé, sunat na tapeubuet meujan-jan, meunyoe ngon ureuëng nyan gét, insya Allah, aneuk kunci syeuruga geupeureugam lam jaroe teuh teungoh. Dan beutingat teusipu teuk, sikrek teuk, bahwa doa mak, doa ayah mustajabah, teuhah pintoe langét, pajan mantong neumeudoa, kiban mantong kondisi gobnyan. Teuingat neumi syarat geutanyoe meudoa geupeugah kiban? Taduek beukeue u barat, beukhusyuk, bajée teuh beugleh. Beuseb syarat-syarat meudoa barô geutueng. Nyan meunyoe keudroe teuh. Tapi beutingat teuh meunyoe doa nyang iteubiet lam babah mak, doa nyang iteubiet lam babah ayah teuh hana geulakée ata nyan lé Allah. Kiban hana geulakée? Mangat até geuh keu geutanyoe ideh bak teungoh blah. Keu jeuet mangat até, barô na takirém boh ubi mangén 2 kilo. Tikhan geukoh keu manok, tikhan jeuet geupakée keu nyan. Tikhan ka masôk angén, nah. Tikhan. Jadi mandua manfaat manok troe, ayah ngon mak teuh troe. Jangan pita teuoh ngat troe manok-manok teuh. Tabloe nyang mangén hai ka murah bacut. Apa nah? Jadi teungoh geujieb ié poh 11 ideh, wék-wék aki ngon mak teuh ideh. Geupeugah, "Teuingat di si agam geutanyoe mantong, eh?" Geujeuet peugah meunan, "Hai, keunan kirém dari boh-boh ubi mangén barô." Geupajoh troe, geugeureuôb, geupeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, aneuk lôn rupa jih teuingat di keu lôn mantong. Neubi ya Allah beuseulamat iman jih watée maté, beuharmoni lam rumoh tangga." Nyan beutateupeue beusiribée persen yakin teuh. Doa bak teungoh blang, teungoh aki geumeuleuhop, ôk geumeuleuhop lé mak geutanyoe lé geubeuet bijéh, tapi pintoe langét teutap teuhah. Ubeuet that yum doa geutanyoe. Nyang keujeuet barô iteubiet doa nyang gét-gét, tapeumangat até geuh. Nyan tuboh ubi mangén dum na geumeudoa. Meunyoe roh tapuwoe boh-boh apel, san tijoh mata geuh bak geumeudoa. Jadi inti jih mita beumangat até mak ngon ayah. Nyan. Ureuëng syik hana geulakée gunong meuh bak geutanyoe meunyoe geuteupeue han ék tapuwoe, tapi nyang geulakée peurhatian bak geutanyoe aneuk di saát droeneuh nyan ka tuha. Jadi, 'oh noe peurteumuan ngon lôn tuan ka sijeuem leubeh. Mudah-mudahan, taneuk baca mampeuet boh poin bunoe habéh. 'Oh noe nyang troh, Allah memberikan manfaat kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Kita akhiri ngon baca doa biôh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نستودعك ما علمتناه فاردده إلينا عند احتياجنا إليه، ولا تنسنا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. هداني الله وإياكم أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.